Алықьса Чычба 50 инареиҳаны ашәақәа дравторуп. Акыр азҿлымҳара рыман Баграт Шьынқәба иажәақәа ирылхыз ашәақәа «Кофта шкәакәа», «Иҟалазеи», убасгьы «Уарада», «Аурашьа» уҳәа Чычба аранжировка ззиуз жәлар рашәақәа. Аԥсуа композитор жәлар рмелодиақәа шьаҭас иҟаҵаны еицырдыруа аораториа «Кьараз афырхацәа» аԥиҵеит, асимфониатә поема «Абрыскьыл» давторуп. Благодаря деятельности Алексея Чичба в нашей стране есть целый пласт музыкальной культуры, представители этой музыкальной культуры, которые прославили нашу страну, которые внесли огромный вклад в развитие классической музыки. Эти композиторы, и Алексей Чичба в том числе, развили жанр симфонического искусства, кантатно-ораториального жанра, песенного, хорового. Еицырдыруа аԥсуа композитор Алықьса Чычба диижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы амузыкатә ҵараиурҭаҿы иаартуп ибиуст. Уи аусумҭа наигӡеит аскульптор қәыԥш Ҭемыр Аҳәба. 100 шықәса ҵит диижьҭеи раԥхьатәи апрофессионалтә музыкаԥҵаҩы, злагала ду, зџьабаа ду аԥсуа милаҭ ҟазараҿы Алексеи Чанҭа-иԥа Чичба. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны акультура аминистр ахьӡала иҭаҳцәа, зыбзоурала, зхарџьрала ари абаҟа аарту. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп асахьаҭыхҩы, аскульптор Тимур Ахәба. Иара убасгьы иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп аҵараиурҭа адиректор Нинель Борис-иԥҳа Бжаниа, аџьабаа ду илбо, ари аҳәаа иҭагӡаны аусқәа имҩаԥылго, иҵегьы имҩаԥылгараны иҟоуп. 1956 шықәса рзы Алықьса Чичба аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи ансамбль адирижиор хадаси напхгаҩыси дыҟан. 1967 шықәса рзы Аҟәа амузыкатә ҵараиурҭа анапхгара азиуит. Иара имузыкатә рҿиарақәа ишәхамышҭӡакәа, аџьабаа адбаланы, ҳара иашьцәа иаҳзымдыруазгьы шәара иԥшааны, аус адуланы, ажәлар рҿы анагара ахьшәылшо шәахьаҿу, иҭабуп ҳәа даараӡа ишәаҳҳәоит. Лымкаала иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Иахьа абри иџьабаа, Алықьса Чанҭа-иԥа Чичба иџьабаа, имузыкатә рҿиара амацара акәӡам. Иԥсадгьыл ахь абзиарбара имаз, агәыџьбарра имаз, иуаажәлар рымаҵураҿы аџьабаа ӷәӷәаны иибаз аҿы шәара ишәхамышҭӡакәа пату ақәҵаны иахьнажәго, ари иҭаацәагьы ргәы иахәоит, иашьцәагьы ҳгәы иахәоит. Отдельная благодарность от меня лично и от дирекции нашего училища семье Алексея Чичба за то, что они взяли на себя ответственность и помогли материально создать этот памятник, выступили в качестве посредников и помогли нам сделать вот этот ремонт в этом холле, которым мы будем гордиться, будем называть его холлом большого зала. Спасибо администрации президента и лично Беслану Фёдоровичу Эшба за то, что он вот так отнёсся к нашим проблемам. Чичба илагала дууп аԥсуа музыка аҿиараҟны, апатриот, амилаҭтә культура аихаҳара, акырӡа иааԥсарақәа адуп. Творчество и общественно-педагогическая деятельность композитора открывают первую страницу в истории абхазской профессиональной музыки. Его ценность и значимость заключается в сохранении и популяризации национальных традиций, а также в создании музыкальных произведений, отражающих дух и идентичность абхазского народа. Он принадлежит к первому поколению музыкантов, изучивших, освоивших европейские приёмы композиторской техники и успешно применивших их на практике. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҟазара аусзуҩ Алықьса Чичба иԥсҭазаара далҵит 1996 шықәса рзы. Иара ихьӡ Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа иахуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.